Panji bela panji ring cai. Apa kal pesuacan? Duaning Ida katulung olih Ajin Ida. Mangda matilar, mangda matilar saking panegara. Nika, nika mawinan marasa sedih, marasa sedih. Tan prasida, tan prasida telah lebih. Aduh, mamang, mamang, teman sayang. Uling cenik, uling cenik, mamang ngemang anaké bunga. Sané mangkin, sané mangkin telah katulung olih tiang. Nika, nika mawinan sedih, sedih anaké bunga. Mangkin titiang mapinunas mantuk ring mamang. Mamang, mamang. Prasida, prasida wiréngan tuah mantuk tilar saking Singgih, singgih Ratu, Ratu Sang. Nénten prasida, nénten prasida titiang ituri. Titiang pacang ngiringang. Iringang pamargin Ratu. Ring dija Ratu, titiang pacang ngiringang. Yén sampun dados Ratu. Maman, maman bertan. Titiang pacang ngrereh, ngrereh ring umah biang gelah kita ring panegara. Ija bukti titiang mapidihang alana patuh ring ajin gelah kita ring panegara. Man, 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 prasida, prasida, maman ngiringang. Iya, titiang, titiang. Lantang pamargin sira Radén Prabangsa. Nika napak, napak mangkin. Nika sira Aji Prabu Gelah. Aduh, Paman. Menang, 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 Paman. Titiang, titiang pacang ngauhin, ngauhin ajin gelah Paman gelah pikir. Mogi-mogi, mogi-mogi prasida jani. Rima anak gelah. Uduh, Maman, Maman, sesuunan tiang Sang Prabu. Puniki, puniki titiang. Tiang nak Maman saking Srigala. Pacang rauh, rauh nangkilin anak ibu bapak. Mapan titiang katundung olih ajin gelah. Men, men kéngkén Paman prasida, prasida anaké nutup anaké bebaja tiang, Paman. Déwa, Déwa. Radén Prabangsa. Yén kéto, yén kéto atur Radén mantep ring anaké buka. Ngiring, ngiring riki. Magenah sareng gelah dija ring panegara Galang. Sareng ajin. sebelah kalih pangandika Prabu Ngaliling Panegara. Mangkana samang pamatur sira Raden Jogani. Sapunika. Wana duta saking Prabu Kediri. Pacang minten sira nanak Prabu Gegelang. Mangda mangkin prasida kabakta mangkin Negara Kediri. Di para istri rabi di Prabu Kediri. Wah, Ratu Sang Prabu. Puniki titiang duta saking Panegara Kediri. Niki wénten séwala patra aturang titiang mantuk ring Ratu. Pinunas titiang mantuk ring Ratu mangda prasida Ratu angaturaken sira nanak iki. Mrika ring Panegara Kediri, pinaka istri ring Kediri. Yén prasida Ratu angaturaken nanak sira, suksma aturang titiang. Yén ten prasida, dipraya kapadung ring rahina sane mangkin. Oi, wau samangkana sira duta ngaturaken bicara. Sira Raden Panganten berbangsa Bramantya. Wah. Sira duta. Wangkak sing wangkak cai muni pikir penggawa. Apa, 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 apa? Yén sing pang kapaksa. Nén, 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 sira Raden Purba. Bela pati, bela pati ring cai. Apa kal kesuatan cai?